عليكم ورحمة الله. Uckiɣ-d daɣ s darun. Merḥba biya ɣ darun, u merḥba bikum ɣ dari. Riɣ ad iniɣ yan kraḍt tmsdṣatin ɣ llant lmɛani. Waxxa. Tamzwarut, ya urgaz ayad ittahal s yat temɣart. Ḥaqqan gan nit yan, mnaqarn nit. Ittahal sis, tamɣart-an tmeqqur cwiya, argaz ula ntta imeqqur. Tamɣart-an tekka yat zzman, ur yat twala, ur snat, ur d kraḍt, ur d kkuẓt, ur d semmust. Argaz, bark Allah nns, iɛemmer-d nit. Ittahal sis. Yan wass ɣ wussan n Ṛebbi, gawren jemɛan, tasi-d yat lbalizat, terẓem-tt, ma d gis tusi? Tusi-d gis ṭṭagiya. Yat ṭṭagiya d gis tusi. Tenna-yas: Tessent ṭṭagiya-ya? Inna-yas: Uhu. Iɣal-is ar d as-tt-id-tekfa. Tenna-yas: Ṭṭagiya-d tga-tt i urgaz lli settin-ad lli ikkan ittahal sri. Ɣwalli iwi lebḥer. Iwi-t lebḥer igellin. Inna-yas: Awa t-irḥem Ṛebbi. Tasi-d daɣ ṭṭagiya tis snat. Acku zmzan alsan medden ṭṭwagi. Tasi-d daɣ ṭṭagiya tis snat. Tenna-yas: Is tessent ṭṭagiya-d mi ta tga? Inna-yas: Uhu. Tenna-yas: Ṭṭagiya-d t urgaz-inu wis sin, lli icca ifis. Inna-yas: Ad t-irḥem Ṛebbi. Tfissi imik, tasi-d ṭṭagiya yaḍni. Tenna-yas: Ṭṭagiya tis kraḍt ur zud tt-tuɣ. Acku tga-tt i urgaz-inu wis kraḍ, ɣwalli iwi wasif. Hati dark nit gis laxbar? Inna-yas: Yyih, dari laxbar, is am iwi urgaz asif. Ad t-iwala Ṛebbi s ṛṛeḥmt. Aywa. Imik ukan tasi-d ṭṭagiya yaḍnin. Tenna-yas: Xtad ur tt-tessent. Ur tessent argaz-a. Inna-yas: Uhu, ɣiḥ ur temlit ukan. Tenna-yas: Argaz-ad iga wis semmus. Wis semmus irgazen lli ittahlen. Wis kkuẓ irgazen ayad. Tenna-yas: Argaz-ad wis kkuẓ iḍḍern igellin ɣ ammas n tnuḍfi n Ayt Lḥajj. Inna-yas: Awa ad ten-iwala Ṛebbi s ṛṛeḥmt kulluten. Tra ad d-tasi ṭṭagiya yaḍnin, inna-yas: Cewwer, cewwer. Tenna-yas: Ma iga ɣayan? Inna-yas: Cewwer, cewwer. Ikkes-d igellin ṭṭagiya ḥ igga ugayyu-ns. Ikfa-s-tt. Inna-yas: A Ṛebbi, ḥbu xtad. Ḥbu xtad, tini-yasen: Hati ṭṭagiya-ya tis semmust, tga-tt i urgaz lli irurn, tga-tt i urgaz lli irurn s ammas n ṛṛuḥ-ns. Ɣemkad tga, nniɣ, tamsdṣat-ad iɣ ur nniɣ imikad. Rad d-ackiɣ s ammas n yat ula nettat, tga-tt i yan uɛezri, ya ufrux ira ittihel. Awa ɛawdn-as yat tefruxt tlla ɣ yan lmuḍeɛ. Iddu s dars. Iddu ar ittelli beɛda. Ar ittelli lliɣ yufa lmuḍeɛ. Awa ira isaqsa. Ibedd ɣ dar yan bu tḥanut. السلام عليكم، السلام ورحمة الله، لاباس، بخير، lɛad kullu mcic kan. Inna-yas: I Ṛebbi a weddi, hati usiḥ-d laqdam s dar ayt flan. Ummlɣ ad disn gḥ iḍulan. Ummlɣ ad darsn ttahlḥ على سنة الله ورسوله، ma dak ibayyn. Inna-yas bu tḥanut-an: بسم الله الرحمن الرحيم. Inna-yas: Laḥ kullu mani ɣ tsiggilt, laḥ kullu mani ɣ tihilt, abra dar ɣwin. لا حول ولا قوة إلا بالله, inna-yas. Inna-yas: Allah a weddi. Ifa Ṛebbi medden, ifa Ṛebbi lansab, ifa Ṛebbi tifrxin n lemliḥ caṭrnin. Trit ad teftud dar ɣwin? Dar lɛedyan, medden ur ṣlḥen, ur gan, ur nnan. Afrux lli ibɣa ma gis lḥal igellin bzzaf. Yaḍuḍ. Yuḍaḍ. Yuḍaḍ ar tuẓẓumt uɣaras, iga ur meskin ar yalla. Acku iwi-d adlli rrja, iwi-d rrja s ammas n tefruxt-an, ar as-t-ittɛawaden, yawi-d rrja s ammas n tefruxt-an ad darsen ittihel, saḥa argaz-an, ma ca Allah, isḥaca-yas akk zzman. Ar yalla meskin. Acku itterẓa rrja-ns. Max ad t-id ur yaf ya ufqir. Ya ufqir ɣ ifqiren ṣleḥnin. Yufa-t-id, yufa-d argaz-an ar ukan yalla. Inna-yas ma k-yaɣan? Inna-yas a weddi, mar da k-iniḥ, ha ma yejran, ha ma yejran, ha ma yejran. Inna-yas ufqir-an la ḥawla wa la quwwata illa billah al-ali al-ɛaḍim. Inna-yas walakin ira s-t-ndawa. Illa lḥell-ns. Inna-yas ma t-igan a sidi? Inna-yas is trit ad ak-fḥ illi? Inna-yas ur a weddi ssneɣ, Ṛebbi issen, ur sul ssneɣ. Inna-yas ak trit tahalt? Inna-yas tlla dari illi. Rad ak-fɣ illi s uɛawen-ḥ kan. Tahalla ḥ-gik. Hati teḥla, teḥla, tfulki. Kullu lawṣaf lli yak adlli nnan ɣ ammas xta lli zwaren, llan ɣ ammas i yilli. Ma dak ibayin. Inna-yas a sidi, kissen. Ɛla barakatillah. Ɛla sunnatillahi wa rasulih. Inna-yas wa bismillah. Yalla ad nus yal lkas watay. Yalla s tgemmi. Ackin-d medden lli. Inker-d ufrux-an, iḥeyyed beɛda ur sul yalla. Yar iḍṣa, ifuz f ugayyu-ns. Imun-d is ufqir illi s ammas n tgemmi. Ɛemmren atay, ccin, sun. Iɣli ufqir-an i temɣart-ns. Tekcem-n s darsen, tgawer. Inna-yas is tessent lqist n ɣwa? Tenna-yas uhu. Inna-yas ira ittahel. Tenna-yas awa ad fell-as isaɣ Ṛebbi, ad fell-as ifteḥ Ṛebbi s lerzaq ɛedlnin. Inna-yas ufqir daɣ i temɣart-ns uhu, ira darneɣ ittahel. Tenna-yas ma ra za darneɣ ittahel, ur darneɣ tella, ur darneɣ illa ma ittihel. Ɣalli ikfa Ṛebbi hati ifta, ad ittahelnt. Ur sul darneɣ ibɣa ma walu. Ṣafi afrux lli igellin iggammi ma sul iskar. Inna-yas awa tesfelt ma s ak-nniḥ nekki. Inna-yas nit hati dark tafruxt. Ɣilad alliḥ d-ucka hati tsellaḥ kullu s ammas imezgan-inu. La ilaha illallah. Muḥemmed Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Inna-yas awa hati ɣmkad ad gan medden. Inna-yas rwaḥ. Nekki rad did-k imun, inna-yas, s ammas n medden lli s d-tusit rrja. Medden lli s d-tusit rrja. Yalla had did-k imun ḥ darsen. Hati tella darsen tefruxt. Tga i zzman, teṣleḥ i zzman, teṣleḥ ak ula kiyyi. Ɣir yalla. Inna-yas a sidi, win Ṛebbi d win ka ad gix, anna trit teskert tgigi. Imun dis. Inna-yas ḥ uɣaras, ass-a ar ddur kiyyin ad ittamen medden. Ad ten ur ttamment. Ar kiɣ teẓrit s wallen-nnek. Ar kiɣ tesfelt s imezgan-nnek. Imma ɣar tajemmaɛt, as-tt ur ttamment, hati medden ar ttiḥsiden i negrat-sen. Awa yalla, inna-yas. Ar ttidun, sduqqren tigemmi, kecmen, labas bixir, alliɣ d kullu mcuckan, inna-yas urgaz-an, hada argaz-a, ha ma d-is-yuqɛan, ha ma d-is-yuqɛan, hati yucka-d ad darun ittihel, ɛla sunnatillahi wa rasulih, nnan-as ɛla barakatillah, bismillah. Teẓram? Ad ur ttamnen tijemmaɛin. S wadda akk ɣ ammas umnidad n zzman. Rad d-ackx s yat yaḍnin. Ar as-ttiniɣ ula nettat. Wacku ar bedda nettini, inna-yas ad ur tugi taram ixiwgen. Ad ur tugi taram iɣ ibidd, ula iɣ yutt. Iɣ ibidd, ula iɣ igun. Ad ur tugit. Zma mnek. Yan kraḍ ireffakn aya. Kraḍ ireffakn aya d mun. Mun. Alliɣ asn truḥ tafukt ḥ yat tmazirt, ili uṣemmiḍ, tili tkṣṣaḍ. Ggammin mad skarn. Ur ufan s ur zaydn s lgddam. Gawrn. Gawrn, ssuččn iraman-nsn, ḥiydn lḥmul, skrn imensi-nsn, ɛmmrn atay-nsn. Alḥd mcuckan bixir u ɛla xir. Gunn. Yat lweqt ɣ d iḍ, nkrn-d. Walli gisn izwar inna-yasn: Ahyawi, ɛla barakatillah, aɣaras. Amẓn daḥ aɣaras. Walakin ur d s kraḍ ittsn. Walli izwarn inna bismillah, uram, ibdd uram-ns. Wis sin inna bismillah, uram, ibdd uram-ns. Wis kraḍ, ur ira uram ad as-ibidd. Ur ifl mad dids ur iskr. Ur ifl mad ur iskr d uram ad ibidd, ur ira ibidd. Inna-yas uhyawi: Gawrat ar zik ṣṣbaḥ, gawrat tɣli tafukt, namẓ kullu aɣaras. Nnan-as: Uhuy, luqt-ad maḥ a nlkm aya. Ak iɛawn Ṛebbi, Llah ihenni-k. Qabl aram-nk ar zik ṣṣbaḥ, six ibidd. Inna-yasn: Wa la ilaha illa Llah. Zaydn-d mddn lli igawrn ntta. Ar isbddad aram, iggammi uram ad as-ibidd. Isura lliɣ igun ɣ tama-ns. Igun yawi-t-in ssaɛa, alliɣ tɣli tafukt. Inkr-d. Inna uram: Nkr. Inkr nit uram ibdd. Subḥan Llah lɛaḍim. Izayd ar d-ittidu. Ar d-ittidu. Max ad ur yaf ɣ uɣaras imddukkal-ns i ɣ gunn, ntni mmutn. Ma qqarn imxxarn ɣ yiḍ, awin-asn irɛman d lḥmul lli usin, nɣin-tn, balakn. Yaf-tn-id ɣwan iggammi ma s ur iskar. Ɣakudan a inna: Ad ur tagit arɛm ix ibidd ula iɣ yučč. Cuf lasbab. Inna: كل تأخيرة فيها خير. Ṛebbi tabaraka wa taɛala itwala-as ɣ ammas n lɛmr. Aram ur ira ad as-ibidd. Igawr ar zik ṣṣbaḥ. Ṛebbi itwala-as ɣ lɛmr, amma ɣwin itmma-yasn lajal-nsn. Zrbn adlli. Nnan-as: Uhu, ur ad ḥdya, ur ḥdya, Llah ihenni-k. Ar ttinin s lɛarabiya: كل تأخيرة فيها خير. Ur tssnt mad ak illan ɣ ammas n uɣaras. Ula nmaṭl, rad daḥ nmnaqqar iɣ t-inna Ṛebbi.